الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظل يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله وشاب نشأ في عبادة الله صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz bizge, insanlarğa bergen eñ büyük, eñ qıymetli nimetlerden biri de yaşlıqtır. Balalıq ile pişkinlik arasında olğan çağımız, yaşımızdır. Er bir insannıñ küçü-quvetini köstergeni, kemalatlı vasıflarğa saip olğanı, irişkeni eñ semereli vaqtıdır. Yaş insanlar sıñırsız hayallarğa ve bitmegen energiyağa saip olalar, sayğılı cemaat. Olarnıñ er taraftan deñişmeleri mümkündir, beden tarafından, ruh tarafından, tüşünceleri er vaqıt deñişip tura. Çünki bu adamlar öse, inkişaf ete, ilerlemekteler. Yaş kimseler Er şeyni, etrafta olğan er şeyni ve atta özlerini sorğulaylar, ne içün bu böyledir, böyle olmaq kerekmi acaba ve saire. Çünki olar ayatnı añlandırmağa tırışalar, ayatnı añlamağa tırışalar ve buna köre de bazı vaqıtlarda tenqitçi olmaları mümkün, başqalarnı ve özlerini tenqit eteler, bazı vaqıtlarda qarşı çıqmaları, zıtlaşmaları mümkün. Bazı vaqıtlarda sıñırlarnı qabul etmey ki, ilerige ketsin. Böyle hususiyetlerge saip olğan yaşlarnı añlamaq ve olarnı doğrulamaq kerekmiz, elbet, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bu, eñ birinci büyüklerniñ, ana-babalarnıñ, büyük soy-sopnıñ, büyük yaqınlarınıñ yapacaqları vazifelerdir. Yaş kimselerni añlamaq ve olarnı kelecekke azırlamaq, olarnı terbiye etmek meselesinde eñ güzel rehberimiz, eñ güzel yol köstergenimiz Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir. Peyğamberimiz er bir saada bizge misal, numune, örnek olğanı kibi, bu taraftan da bizge eñ güzel misallerni kösterdi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem er daim yaşlarnen olğan davranışlarına hassaslıq köstere edi, yani diqqat ayıra edi. Yaşlarnen beraber vaqıt keçire edi, olarnı er vaqıt diñlep çıqa edi, fikirlerine qıymet bere edi. Yaşlarnen beraber, sadece balalarnı men aytmayım, endi yetişkin olğan ve bayağı ilerlegen yaşta, 18 yaşından başlap 30 yaşlarına qadar insanlarğa büyük diqqat ayıra edi, olarnıñ terbiyesine, olarnen laf etmesine, olarnen suhbetlerge büyük diqqat ayıra edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Yaş kimselernen samimiy munasebetler qura edi, aralarını güzel yapa edi ve yaşlarğa işana edi, öz işançını köstere edi ve yaşlarğa qıyın vazifeler bere edi. Becere bileceklerini tüşünip, olarğa qıyın vazifeler atta bere edi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Buna misaller ketirecek olsaq, meselâ, yaş sahabe olğan Mus'ab bin Umeyrni özünden evel, daa hicretten evel. Medinege din ocası olaraq, Quran ocası olaraq yollağan edi. Yaş bir sahabeni yollağan edi büyük insanlarğa din ögretmek içün. Meselâ, yaş sahabe olğan Hazreti Alini, Ali bin Ebi Talibni hicret esnasında, hicretke çıqıp Mekkeden Medinege köçkende Peyğamberimiz oña vazife bergen edi. Biz bilemiz, Peyğamberimiz El-Emin, işançlı dep biline edi ve musulman olğan ve musulman olmağan kimseler Peyğamberimizge saqlap turması içün bazı degerli, qıymetli şeyler bere ediler. Ey, Muhammed, bu sende tursın, men kelgende soñ alırım senden bir vaqıttan soñ, işana ediler Peyğamberimizge. Çünki Peyğamberimiz iç bir vaqıt yalan aytmay edi, iç bir vaqıt emanetke hıyanet yapmağan edi. Ve Peyğamberimizde hicret esnasında bile onıñ duşmanları, onıñ qabilesi onı öldürmege tüşüngenleri vaqıtta bile onda Peyğamberimizde bazı bir şeylerni qaldırıp tura ediler. Ve Peyğamberimiz yaş sahabe Hazreti Alige o şeylerni tapşırğan edi ki, o barıp saiplerine olarnı tarqatsın, saiplerine bersin. Başqa bir çoq misal daa bar, sayğılı cemaat. Şulardan, meselâ, Muaz bin Cebel adında bir sahabeni Peyğamberimiz Yemenge qadı olaraq yollağan edi, diniy ükümlerni yetkizmek içün yollağan edi, ya da Usame bin Zeyd adında yaş bir sahabeni, 18 yaşına daa kirmegen sahabeni büs-bütün musulman ordusına komandir olaraq tayin etken edi, serdar, serasker olaraq tayin etken edi, sayğılı cemaat. İşte, bütün bular ve başqa Peyğamberimizniñ yapqanları ne qadar yaşlarğa, bizim gençlerimizge diqqat ayırğanını köstere. Ürmetli musulmanlar, yaşlarımız, gençlerimiz büyükler qarşısında, büyük insanlarnıñ qarşısında degil, büyüklerniñ yanlarında olmağa isteyler, destekçi olmağa isteyler. Olar kimerde bazıdan ileride ketmeleri mümkün isteklerinde, talaplarında, sözlerinde, amma olarnıñ, elbette, bu halq içün, bu millet içün, insanlar içün yapacaq Çoq faydalı işleri bar ve istekleri de bar bunı yapmağa, ğayretleri de bar, energiyası da bar. Ve biz bu küçlerni ve potentsiallarnı eyilikke, güzellikte qullanmaq kerekmiz. Ve büyük insanlar, esli-başlı adamlarımız, işte, ömür boyunca çoq şeyler körgen tecribeli insanlar yaşlarnı doğrulamaq kerekler ve olarğa rehberlik yapmaq kerekler. Eger böyle yapılsa, bastırıp degil de, güzel şekilde yaşlarımızğa yolnıñ doğru olğanı kösterilse ve güzelce tevsiyeler yapılsa, yaşlar da bundan, elbette, memnun qalırlar. Yaşlarımız, gençlerimiz fikirlerine deger berilmesini, olarğa işanılmasını isteyler. Yaşlarımız, gençlerimiz müşkül vaqıtlarda eger bir de bir problemağa tüşkenleri vaqıt büyükler olarğa qol tutmasını ve hata yapqanları alda, er bir insan hata yapar, amma tecribesi az olğan ve er vaqıt bir şey yapmağa tırışqan gençler daa ziyade hata yapmaları mümkün. İşte hata yapqanda olarğa tüzetmek imkânınıñ berilmesini isteyler. Aqıl tanışmaq, güzelce añlatmaq büyükler tarafından ve hatalarnıñ tüzeltilmesi içün imkân berilmesini isteyler, sayğılı cemaat. Bunı bekleyler, yani, büyüklerden. Sayğılı ana-babalar! Er bir musulman, er bir ana-baba bir büyük olaraq, qorantasınıñ reisi olaraq, balalarınıñ büyügi olaraq özü numune olmaq kerek. Eyilikte, güzellikte, dinni yaşamaq meselesinde güzel misal olmaq kerek balaları içün ve balalarına güzellik yapmaqta, dinni yaşamaqta destekçi olmaq kerekler, sayğılı cemaat. Ve müim bir husus, eger bazı bir fikri bilinmegen, ortalıqta olmağan kimseler gizli-gizli internet arqalı ya da başqa taraftan balalarımıznı bir çetke çekip, olarnıñ bu ğayretlerinden faydalanıp olarnı doğru yoldan şaşırtmağa isteseler, fenalıq yollarına alıp barmağa isteseler, olarğa imkân bermemek kerekmiz. Türlü fırqacılarğa, aqımcılarğa, Yañlış siyaset alıp barğan kimselerge yol bermemek kerekmiz, çünki balalarımıznıñ canı ağıracaqtır daa soñra. Oña köre balalarımızğa er vaqıt diqqat eteyik. Yaşlarımızğa diqqat eteyik, olarnen oğraşayıq, olarğa diqqat ayırayıq ve doğru terbiye, doğru yönde olmalarını temin eteyik. Ve yaşlarımızğa özlerine bir şeyler becermege imkân tanıyıq. Yaşlarımız kelecekte mustaqil, özüni ve qorantasını alıp baracaq adamlarnı, adamlar olmasını istesek, şimdiden kiçkene ya da büyük balalarımızğa özlerine hata yapsalar bile, özlerine areket etip iş yapmalarını buyurmaq kerekmiz. Savut qırsa da, bir şeyler tökse de, yañlış yapsa da, balalarımız ögrene bu ayatta, büyük yaşayışta, kelecekte öz qorantalarını ve özlerini özü baqmağa. Ve oña köre de olarğa fırsat tanımaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Eger biz balalarımızğa işanğanımıznı köstersek, eger biz balalarımızğa añlatsaq ki, biz olarnıñ arqasında turamız, er vaqıt, doğru yapsa da, hata yapsa da, biz yardım etermiz, Arqasında böyle destekçi ola olğanımıznı añlatsaq, balalarımız özüne işanır ve bundan soñra Hazreti İbrahim kibi, Hazreti İbrahim peyğamber kibi yalan qarşısında, yaman şeyler qarşısında tim-tik turarlar. Hazreti Yusuf kibi iffetli, namuslı insanlar olurlar. Ve Hazreti Meryem kibi, Meryem anamız kibi er daim şükür etken, sabırlı, çıdamlı olğan, Hayallı ve tevekkülü tam olğan insanlar balalar olaraq şekillenir ve Yüce Rabbimiz bunı bizge savap olaraq ana-babalarğa yazar, eger de biz bunı yapmasaq, bizni bundan mıtlaqa ve mıtlaqa sorar. Ve eñ başta oquğanım hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, eger biz böyle areket etsek, işanıp tayansaq ve Qol tutsaq evlâtlarımızğa, yaşlarımızğa, gençlerimizge, olar da ayatlarını bizge baqıp, dinimizge köre tertip etse, Peyğamberimiz Buharide keçken bir hadis-i şerifte buyurğanı kibi, Allahu Teala iç bir kölge olmağan qıyamet kününde ibadetnen, Allahqa qulluqnen doğru yolda yaşlığını keçirgen yaşlarğa, insanlarğa insanlarnıñ kölgesi altına alacaqtır, himayesine, qorçalavına alacaqtır, inşallah. Eger biz evlâtlarımız içün Allahnıñ razılığını ve cennetini istesek, olarğa böyle büyük diqqat ayırmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Ve sayğılı yaşlarımızğa, elbette ki, muracaatımız bar. Yüce Rabbimizden berilgen er bir nimet bir, bir emanettir. Ve bizge berilgen yaşlığımız de, sağlığımız da, boş vaqtımız da, bular episi Allahtan birer emanettir ve biz bunıñ cevabını Yüce Rabbimiz qatında berecekmiz elbet. Ve ona köre er bir insan Ve yaşlar da, şu cümleden, öz ömürini, ayatını, vaqtını qayerde ve nasıl keçirgeninden cevap berecek ve buna köre biz diqqat etmek kerekmiz. Yaşlarda biraz daa ziyade vaqıt ola bilir, olar oquvğa, hayırlı işlerge, faydalı işlerge, özüni yetiştirmek içün, Allahqa qulluq etmek içün, insanlarğa yardım etmek içün ayırmaq kerekler. Farqlı faydasız, faydası olmağan şeylerge öz ayatını arcamamaq kerekler. Bizge buna em yaşlarımız, em ana-babalar elbette diqqat ayırmaq kerekler. Qıyamet kününde iç bir türlü peşmanlıq fayda bermeycegi bir künde şimdiden er bir insan, şu cümleden yaşlarımız azırlanmaq kerekler. Ayatnıñ eñ güzel vaqtını, Yaşlıq devrini Allahnıñ razılığına kelişken şekilde yaşamağa ğayret etmek kerekmiz, sayğılı cemaat. İşte, eger bir biz böyle yapsaq, Ashab-ı Kehf, yani Allahu Teala maqtağan gençler dayın, inşallah, olurmız. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, Kehf suresinde, dinlerini saqlamaq içün ğayret etken, bir Allahqa inanğan, Ve dinlerini qorçalamaq içün qobağa sığınğan aqqında, sığınğan yaşlar aqqında Allahu Teala Kehf suresinde, Qoba suresinde tarif etkende böyle aytqan edi, Aqiqaten, olar Rablerine inanğan gençler, yaşlar edi. Biz de olarnıñ hidayetini arttırdıq. İşte Yüce Rabbimiz Er birimizge, kelecek nesillerimizge, balalarımızğa böyle gençlerden olmağa nasip eylesin, dinini bilgen, kütken, Allahnıñ razılığına kelişken areketler yapqan qullardan er birimizge olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge, er bir qorantamızğa, bütün musulmanlarğa hayırlı nesiller nasip etsin. Allahu Taalânı bilecek, dinni yaşacaq, dinni yaşatacaq ve bu güzel Vatanımıznıñ saibi olacaq evlâtlar er birimizge nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.